Bueno, chavales, saludad al vídeo, hombre. Buenas. Vamos a darnos una vuelta, ¿no? Tira para allá, tira para allá. Adiós, chito, adiós. ¿Qué pasa? ¿Te hago el vídeo, coño? Ahí, que se note el audio, coño. Y allí tenemos unos cuantos más. Vamos a irnos por el otro lado. Aquí tenemos el coche del youtuber. Aquí tenemos un bichito. Aquí tenemos a Danichi. Coche de Brian. Y aquí tenemos al Probe. Que está... ¿Qué le está pasando al pueblo? Que está aquí todo bien. Bueno, si tenemos a los C4 también, hombre. Este es el del Alexito. Ah, ¿está aquí también? El rubio. No hace frío, porque no hace frío. Ni nada. No se nota la niebla tampoco. Y bueno, Pues a mí yo mínimo 30 personas, mamá.